Уажәы ижәбо акадрқәа акгьы шәарымҳәар ҟалоит, аха араҟа ихандеиуа ауааԥсыра рыбзоурала 2026 шықәса рзы ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа ҟалоит. Иара шәага-загала ҳаамҭа иақәшәо идыргылоит, хеихагылак амоуп, иазгәаҭоуп ашьҭаларҭатә ҭыԥқәа 65. Иҳәатәуп ахәышәтәырҭа ахыбра ахаҭа аргылара иалагаанӡа имаҷымкәа аусқәа шымҩаԥгаз. Ишдыру еиԥш, уажәы ахәыҷтәы хәышәтәырҭа ахьдыргыло аҭыԥ аҿы уаанӡа иҟан амашьына ргыларҭа. Раԥхьа инаргыланы аусзуҩцәа рус хацдыркит уи аҭыԥ аиагарала. Амашьына ргыларҭа аҭыԥ ԥсахын, аҩарӡ мҩанызго ацәаҳәақәа, аӡымҩангага ҿыцқәа ыҵаҵан, ирыцқьаны, ахаҳә ықәԥсаны, икәаҳаны, ажәакала, ишахәҭоу еиԥш иҟаҵаны ахархәарахь ирыҭоуп. Анапынҵа Укс-антә иҳарҭаз ала, абольница анапхгара аҳәара злаҟарҵаз ала, абра аладахьы бнараны, ӡбарраны иҟан, убрахь ииаҳгеит амашьынақәа рыргыларҭа. 1300 ԥшьыркца рҟынӡа аҭыԥ аҵанакыртә еиԥш аԥхьа иазгәаҭан иаҟан. Нас араҟа ҩ-больницакны, ҩ-хәышәтәырҭак ахьаҟало инадҳәалан, аҭыԥ азхаӡом амашьынақәа рыргыларҭа рҳәан, аҭыԥ ырҭбаан, 4000 ԥшьыркца инеиҳаны. Уаҟа лаҵарамза азыҳәан ҳалагеит, анапы ҳаркит абраҟатәи аусмҩаԥгатәқәа. Иахьа ишыжәбо еиԥш, иазырхианы иҟаҵоуп, 4000 ԥшьыркца инеиҳаны аҭыԥ. Анаҩстәи ашьаҿа уи ахәышәтәырҭа ахаҭа ашьаҭакра акәын. Ԥхынгәымзаз аусзуҩцәа нап адыркит, ижны адгьыл ҭыргеит, икәаҳаны ахаҳә ҭаԥсаны, иахәҭоу аетапқәа зегьы ирхыжьны, иқәырҭәаны иҟарҵеит. Ианба аамҭа иара иазыԥҵәаз аамышьҭахьы, ушьҭа ишыжәбо еиԥш, аихац аԥара иалагеит. Иԥаны ианалгалак, ара хыҟәшакны ишьақәгылоуп иара. Актәи аҟәша аҭарҭәара иазыхиоуп, аҩбатәи аҟәша аԥара иаҿуп. Уаҵәы иазгәаҭан иҟоуп азҟәшак аҭарҭәара. Уи нахыс, ианбалак, нас абарҭ иргылан иҟоу аихацқәа раҟын, урысшәала иуҳәозар, опалубка ҟаҵаны, нас ушьҭа аҩада аҭыӡқәа рышьҭыхра иалагоит. Макьана азыҳәан уадаҩра ҳәа акагь ҳамаӡам, акы заҵәык аԥықәслара ҳазҭо амшоуп. Амш ҳаиҵанамырхар, зегь рыла иманшәалан ицоит аусқәа, аусуцәа рганахьала ҳахәаԥшуазар, иахьа азыҳәаны 15-ҩык раҟынӡа ыҟоуп аихац зԥо, урҭ уажә ицо аусмҩаԥгатәқәа рзыҳәан ибзиаӡаны иахьӡоит, уаҳа ауааԥсыра адыԥхьалара аҭахны ҳәа иаҳбаӡом. Аҭыӡқәа ашьҭыхра ианалагалак, убысҟан иаҭаххоит иҵегьы ауаа, уи азыҳәангьы еиҵахар ҟалаӡом. Аԥҟарҭатә, адиагностикатә ҟәшақәа, алабораториа, ахаԥыцҟаҵарҭатә уада, акрыфарҭа уҳәа ахәыҷқәа ргәабзиара ацклаԥшреи ашьақәыргылареи рзы иахәҭоу зегь рыла еиқәыршәахоит ахәышәтәырҭа. Иара дыргылоит Урыстәыла аинвестициатә программала. Уи иазоужьуп 650 миллион мааҭ аԥара. Урыстәыла Аԥсны ашьақәыргылара азыҳәаны иаанашьҭуа аԥара аҟынтәи абрахь иазԥырҵәаз, убри макьана азыҳәаны ахархәара ҳаҿуп. 2026 шықәса рзыҳәаны ҳалганы, ихыркәшаны, ушьҭа ахархәарахь ираҳҭоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Убриоуп иара иазыԥҵәаны иҳамоу аамҭагьы. Ахәыҷтәы хәышәтәырҭа иацәыхарамкәа аҩадахьала иара убас иазгәаҭоуп даҽа машьына ргыларҭа ҭыԥк аиҿкаара. Аҩ-хәышәтәырҭак аусзуҩцәа ирзырхазаауеит иара, аха уи макьана заа ацәоуп алацәажәара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.